zaqc aqv. Mbiauz mbiauz. Haaix daaih buatc dongh naaiv. Ga'naaiv faix gau daic aqv ga'naaiv. Kuangx jienv m'zing, kuangx m'zing. Faix nyei longx. Hitv deix daaih zorqv jin cuotv, mv longc mbuo daaih jin cuotv. Hungh gaax mbiauz, mbuo buatc hlo nyei, dongz nyei nzunc, mv siou aengx dongz nzunc, siou duqv i dauh. O, maaiz gaax, ga'naaiv. Hlo dingc, yietv sung buoqc zaangv jangv aqv gaax. Yaac gengh se naaiv, ndie-sai gaax longc fai mv longc benx aqv. Ga'naaiv, i dauh oc. Gengh se mbuo mienh naaiv qiex jiez dingc zoux daaih naaiv gaeng nzengc aqv, maiv gaeng mbatc aqv. Hnangv nor naaiv. Nzuonx loh, muoz-doic, duqv donx, duqv donx, duqv donx, duqv donx. Maaih dauh nyanc duqv ndo haic, kuangx nyei gu'nyuoz. Nzunc daaih mv zorqv, dongh jienv nzuonx aqv. Daaih nzuonx daaih zorqv, haiz mv oix ngaatc diux dangx oc. Gauh se i dauh hlo deix. Maaih dauh zungv nyanc ga'diux zungv daic aqv. Mv siou qaqv mbatc wuov deix oc. Gengh se mbatc mbiauz mienh aqv. Kouv dingc. Norm dorngx duqv yangh jauv, exercise, yangh jauv yaac nyei, buatc kouv nyei. Loi-loi joi-joi, ih dang ga'lorngh. Mv heuc. Hnangv daaih mbatc. Mv bung jauv-kuv daaih oc, mv bung naaiv. Jauv-kuv, lamh taux ndutv buatc go dingc. Zorqv diux zorqv mbiauz daaih an jiex. Liuz nzuonx aqv, ih hnoi daaih aengx mbatc. Hitv naaiv gorngv haaix dauh daaih nor mbatc naaiv gengh duqv oc, hitv naaiv. Mbuo muoz-doic aac, daaih mbatc mbiauz, daaih mbatc mbiauz, mbiauz hlo nyei oc. Naaiv kuangx jienv diux. Yie daaih lueic mv zorqv suotv naaiv nyei. Hlo nyei oc. Hlo nyei. Zoux biouv-lapv nyanc nor kuv diex oc naaiv. Mv dauh biouv-lapv, biouv-lapv. Yie, ok. Biouv-lapv, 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 hlo nyei oc. Jietv biei nduqc. Nzuonx nzuonx aqv. Zoux gau dapv jienv cie liuz nzuonx aqv. Zuqc maaih mienh camv nyei lorqc, mbatc naaic wuov jiex wuov, se lungz lorngx lungz lorngx wuov jiex naaic. Zungv gaengh nzuonx lorqc. Maaih fing maaih sokv ziux jienv yie, ziux jienv mbuo muoz-doic kuh yiem kuh nyanc, zornc jiem duqv zornc nyaanh daaih diuc diuc hiaang wangc baengh orn nyei nzuonx aqv oc. Buangh jiex da'nyeic nzunc oc. Bye bye oc. Duqv donx lorqc, hlo faix longx nzengc. Mbuo hnangv gorngv mbuo auv mv longc faix nor, dangh mv longc yaac nzeix dangh mv duqv, mv baac zuqc longc nyei. Hnangv nor wuov. Ok, buangh jiex bye oc. Hello, gorngv, cingx gorngv faix nyei zorqv dapv jienv liuz dangh yie nzuonx, yie mv longc yie zorqv cuotv nor, baac la'kuqv mi'aqv, mv zorqv hmuangx, zaqc dorh jienv nzuonx nzengc daaih. Mbiaauc dorn, mbiaauc jueiv, mbiaauc fun, mbiaauc faqv, da'lueiz jueiz nyei samv dingc aqv oc. Muoz-doic, gaax duqv nduqc i norm, buo norm, biei norm, biaa norm hlo deix hnangv. Dauh naaiv henv oc, gaengh daic oc. Henv haic nyei. Hitv dangh naaiv bieqc nzuih baengx lorqc. Bun faix haic ninh mv haih duqv hnyangx lungh wuov, aav lamh deix mingh nziaauc aqv. Se gorngv maan yaac maan deix nyei lorqc, duqv nzangc nzunc mueiz nyei, duqv nzangc nzunc mueiz dueiv nyei oc muoz-doic aac. Keiv yaac jiex lorqc, mbuo mbatc mbiauz mienh daaih duqv naaiv oc. Mbuo mv guaih mbatc duqv, maengc mv longx daaih zungv mv duqv aqv. Mbiauz zungv mv nyanc yietc deix. Duqv deix mbiauz nyanc wuov yaac mv buatc, mv haih ziux mv duqv bun mbuo mangc oc. Duqv deix nzuonx dueiv buatc camv dauh deix nyei. Hnangv nor mbiauz naaic. Ok, buangh jiex mbuo muoz-doic oc. Ih hnoi naaiv gorngv waac ih hnoi naaic เดือน 11 วันที่ 6 aqv loh. Ih hnoi aac, ที่ 6 aqv. 2020 oc. O, muoz-doic gorx-youz, mbuo buatc jiex nyei gaengh norqc hnangv nor nyei fai? Yie mv gaengh buatc jiex dangh ov, naaic wuov AI zoux fai mv zeiz oc. Naaic ninh kuotv yaac maaih i norm m'zing hnangv nor, nqorngv yaac huaav bung, nqorngv wuov nyapv nyapv naaic se nqorngv bung aqv. Mv bung maiv nzuih baengx yaac maaih i norm m'zing hnangv nor. Gaengh buatc jiex oc. Yiem norm lungh ndiev muoz-doic haaix dauh gorx-youz duqv buatc mbuo deix yie oc. Laengz zingh mbuo mangc oc.